Halo guys, kita akan melakukan unboxing. Baru dapat paket, baru datang tadi siang, masih hangat tuh. Aduh, masih hangat. Kita akan melakukan unboxing TV box MXQ Pro 4K. Kita lihat, kita buka, kita lihat isinya apa aja di dalam. Tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, Ya, aman. pelindungnya lumayan tebal. Oke, cara sudah kelihatan. Ini dia produknya, TV box MXQ Pro 4K. Di sini ada tertulis CPU 64 bit. Terus ada lagi CPU dengan 4 core 4K, TV box, internet TV. Oke. Yuk kita buka yuk. Oke. Papa enggak Ini malu apa? feature, Enggak. ada beberapa keterangan di situ. Oke, kita buka isinya seperti apa. Wow. Nah, ini dia yang kita nanti-nanti. Tada! Nah ini dia guys. Ini dia guys. Tada! Tada! Wow! Inilah MXQ Pro 4K. Ini berat amat. Ini kabelnya. ini agak tampilannya lumayan sih. Ada remote. Tampilannya lumayan. Tampilannya ada di atasnya agak-agak drop, di samping sisi-sisi kanan kiri, samping kanan belakang, depan belakang agak shiny. Kita buka saja ini pelindung plastiknya. Oke, kita lihat ini bagian depan. Oke, ini bagian depan, mungkin ada untuk ini remote controlnya. Ini bagian atasnya ada mereknya MXQ Pro 4K. Bagian samping kiri, nah di sini ada slot SD atau MMC, ada USB, ada 3 biji, ada 3 buah slot USB, 1 2 3, dan di samping paling belakang, sisi belakangnya ada satu lagi USB slot. Berarti total USB slotnya ada 4. Terus di sini ada SPDIF. Terus ada audio video. Ini port untuk keluaran ke jack 3,5 mili. Terus ini ada port HDMI. Iya. Terus ini ada port Ethernet untuk RJ-LAN 45. Terus ini power adapter. Ini ada ventilasi. Oke, sisi samping kanannya polos, tidak ada apa-apa, sama seperti sisi depan. Di bawahnya hanya ada lubang-lubang ventilasi dan kaki-kaki yang ada rubbernya supaya tidak gampang, supaya tidak licin, tidak gampang tergeser. Oke, ini produknya sudah. Selain itu ada apa lagi, kita lihat di dalam. Oke guys, kita buka lagi guys. Siap guys? Siap. Nah, tara, ada remote controlnya. Nah, ini remote controlnya guys. Ada apa lagi guys? Kabel. Nah, ini Ada power lagi. adapter. Nah, power adapternya di sini ada tertulis, kelihatan nggak guys? Silo ya guys. Oke. Terus ada apa lagi guys? Nah, ini dia kabel HDMI. Kabel HDMI ini lumayan. Kita lihat, kita buka berapa meter. 100 juta. Sekitar 1 meter guys.
kabel HDMI bawaannya sekitar 1 meter panjangnya, lumayan. Nggak mungkin juga kita taruh TV box Android kita jauh-jauh dari TV ya kan. Cukup lah saya rasa, kecuali kalau mau naruhnya di kamar. Dan ada satu lagi user manual guide, buku panduan. Buku panduannya bahasa Inggris, semuanya guys, nggak ada bahasa Chinese atau bahasa Indonesia, nggak ada guys. Oke, itu tadi semua Sekian dari saya. sudah kita unboxing TV box MXQ Pro, dan sudah habis, nggak ada apa-apa guys, kosong, nggak ada yang lain lagi. Oke, ini dia produknya, semoga bermanfaat. Ini portnya samping belakang dan ini samping kiri, ada beberapa port. Oke, baiklah, sekian dulu dari kami channel Uncis Sincis dan Incus Incus. Sampai ketemu lagi di video berikutnya. Untuk kali ini kita hanya unboxing saja, untuk reviewnya next video. Oke, thank you, bye bye, assalamualaikum.